Lakhain ko ratrok duar bagari MEC constituency ke parlo lakhahini Dolamara angkang bapuram tokbi arong anparta Guru Kingri Lokhimon adowanpi ingdeng krehini kechok Hirjume kachohang arni katalon jaimek misen pen kipachun. Hirjume kachohang arni kithekang thir ki paman ponnong loklake Lokhimon anim mate dhorom kipaklang abangphu kurusar Lokhon ingti hensek kedamtang surihini rakrep pi aningkan vosik niphai ingkora pliarni mate piniarni alangsi bangso pirthe pen chiti binarni apotsi piniarni ke Lokhimon dhorom aphan ke kroyarat amke arni kangthir arni ke the pamansi anutin bangphutin klimso mar penchenglok risoejang sangpimar sarmar sarphi sarphu atum antame Guru Kengri Gurusar Lokhon ingti hensek kisang abo halong an nang palisi Hirjume nang chohang rim tilo lapen Guru Kengri nang kipale dun thek thie tum anke amithang adowan longsi chitalon ponreplo Dolamara Guru Kengri long ki paman pon Hirjume ka chohang ni katalon jaimek atengpen adap baji ki thom apor ahut Guru potum an kangthir mithek arnam Lokhimon along Hirjume hangpon lapendera phi adap por phai plira chitim kachitongara do anpen Jirpho an Lokhimon arnam aphan ruacho padupong lapendera phi malom so porahut kachitongara raphan an maiso padusi Lokhimon sanghalong abarim sarphu joysi tipen pini Hirjume ka chohangar ni alam the jaipon lapen mai do bomahut gunsipi basapi tirang pi panajo kachitong aranut maphan Lokhimon arnam adun jerpa juponsi mai ardi padopon lapen mai judera phi kachitong arat an align palain ponsi Gurusar ahem an alon pen palisi Gurusar Lokhon ingti hense kabuhalong pen anutin setame Hirjume chohang pondetlo buthot a Hirjume chohang ponder phi Guru madam ingti hensek ahin pen kipathi kache tongaral tum aphan an chorani san pachuponsi pini jaimek mission ingthir et pen pachunpon News report Carbing Long Life